Itatagon daw ay mga kabombo ket makadwato ti banger nga linya ni Dr. Flossie Dicena yan. Nagasatayo agsipud ta makadwato itatanga malami ti programa ti Wombo Reports Afternoon Edition ni Dr. Flossie Dicena, City Veterinarian iti syudad iti San Fernando. No, agsipud ta namuan tayo garod daytoy panagibunong wenno distribution iti Sentinel Pigs. Ditoy syudad kasama tan dagiti feeds, no. Kari tinapektaran nga hog racers iti ASF kari tinapalpalabas bulan and narugyan damot tan daytoy no sana nga bumidot iti kalman, no. And tatangagon daw ay makadwato ti banger nga linya ni Dr. Flossie Dicena via Zoom. Live na live po makakasama po natin. Baga malam yu Doc, live po tayo ngayon sa Bombo Radio, Doc. Alin baga malam yu mat dita, Bombo. Yes, Doc. Doc, mabalin ayan, okay, Doc. Ayan, palikod kayo pa basit, Doc, tapno makita dajay full nga rupa tayo, Doc. Ayan. Ayan, Doc, mas okay data, Doc. Ayan, Doc. Doc, umuna ti amin, maraming salamat, no, iti panangi paayo ti oras kan kasama tan dito nga interview manen iti Bombo Radio, Doc. Tapno mamuan mi dagiti kana yun to pa nga updates. Dito ayan ti manipod diti City Veterinary Office. Amok nga busy kayo tatang aldaw, Doc, nga pagyamanan mila unay, Doc, iti dito nga interview kan dito nga oras iti Bombo Radio, Doc. Doc, idamag ko lang, mano nga Sentinel Pigs si Mampot Gayam, Doc, dito yung syudad ti San Fernando, kan mano nga hog racers nga apektado iti ti ASF ti makaawat iti dayto. Anya nga barangay, Doc, tinakaibunungan na dagitoy nga baboy, Doc. Okay, Bombo dyan. Iti barangay Kadaklan, ti Kadaklan Kintias, ti naapektaran ti ASF iti March 2020. So, tatan, na gidistribute dan iti Sentinel Pigs, ti Kalman, pati feeds, 15 nga recipients, ti beneficiaries, kin adamat iti talo nga pigs, talo nga piglets. Imuna kami dito City of San Fernando, tapos nga na-distributan, sa dato nag-move, ijay next nga baknotan. So, talo nga piglets, tinaitad kadagitoy 15 nga hog racers, kin karaman na pa rin DJ pagpakanda ingana nga finisher to dagiti baboy yan. Ingana mabalinton nga mailako as patiners. Okay, Doc. So talagang sinurot yu, Doc, dajay bilang idi dagitay naipasidong wenno naidalan ti cleaning and disinfection, Doc, nga 15 lang talaga dagitay recipient ti every town, Doc. One. Naminduwa kami pa nga nag-environmental scrubbing and then weekly nga disinfection to ensure ang dagitoy nga sentinel animals kat ag-survive da after 3 times nga blood collection every week. They required nga every other week 3 times again nga 40 days. Then after today after 40 days kat negative ton negative amin nga results, mabalin to kami ton dito yung ag-apply iti region iti status ASF status free. So na luwang tumutan nga agalaga dito hog racers tayo dito city. Awan tumutan ti pagbutbut ngandan no ma-negative tayo. Okay, Doc. So kahit nasa una dapat lang garod dati red zone, may konsidera pa lang nga red zone garod ti syudad ti San Fernando, Doc. And no mai-apply kayo daytan iti Department of Agriculture no aprobaranda posible to garodan nga mapan kayo ti green or pink zone, Doc? Green. Bueno, mapatayo to ti green. Okay, Doc. Naluwag dan tumutan dagiti hog racers nga agtaraken oray no manunton nga edge ti kayat da. Basta ito pakaunay-unay mintulat ta nga agsurot dan tulata iti proper disinfection tapno antumanan kin dagiti source of piglets danton nagatangan da nga sa marsaro no masapol nga sure nga nagapunto iti farm nga ASF free. And I believe part dito, Doc, ti babay ASF program, Doc. One part na dito dito lawan yon inunada dito District 1. So dito District 1 nagpamyanan dan nag-download na tayo bigat alas 6 dito yung city, di Kadaklan. Then nagpamyanan dan, di baknotan, di napuno gamin, di may isang truck para District 1. Oh, Doc.
Pero dok, dagiti daduma ngay nga hag racers dok, let's say di ba 15 garod dagitay hag racers lang nga pasi dagiti pigpens lang na pasi dong ti cleaning and disinfection. Next nga batch to dagiti dok. Adaman ti program ti DA nga next nga Centenaling. Ngam dagiti daduma nga affected idita 19 nga hag racers dagiti inikan mo ti city ti intervention. So dagiti nga go to dispersals dagiti matindod ni kanyadan. Ay, okay, Dok. So, kahit nasa niya mo tinagbal nga basaran tayo, Dok, kasi I believe lang nga 15 ti hag racers tayo dito yung syudad, Dok, nga napektaran ti ASF, Dok. So, kahit nasa day dadumagayam nga hag racers nga napektaran iti, Dok, nakaawat da iti daduma pay nga intervention kas kumada iti goat dispersal nga, Dok, nakamatan nyo tata, Dok. Jagamin Department of Agriculture, tinagikadang 15 laang per cluster. So, dito San Fernando, 15 kami lang. Okay, so 15 nga pinilian minta dagiti duma talaga nga nag-wave damoten nga anda nga kaya ti agbaboy ta nagberok ti sabali nga trabahon. So dagiti talaga nga interested. So dagiti jayon pinili mi nga recipients ulit. Okay. So kahit nagarod nga sa Undok dito yung tissue dati San Fernando duwa lang tinapektaran iti, Dok, barangay Piascan, barangay Kadaklan, Dok. So yes. 15 ayan 15 amin ng, Dok, barangay Piascan, barangay Kadaklan tinagapon talaga ito. Actually, di ba, may salang farmer, may salang hag racer ti ayan tinagkasakit iding, ayan tinagpositive. Ngam because of the protocol nga within 1 kilometer radius kat makal na iraman ti Pias. At ti talo nga hag racer, di Pias, di na-cover na iraman ti 1 kilometer radius. When, Dok? Ay, okay, Dok. So, kahit nasa uwan garo, Dok, manungay nga hag racer, ayan ti Pias garo tinakawat at ti Sentinel Pigs, taluda, Dok. Taluda. Okay, Dok. So, kahit nasa uwan 3 times 15, iso tinaawat da nga baboy, Dok. Dagiti 15 nga. Piaskin Kadaklan, iso da jayon, kasali da jayon. When, Dok? Piaskin Kadaklan. Dok, Piaskin Kadaklan, 3 times 15. Dagiti tinaawat da nga baboy titig kwa, Dok. Oo. Bali, 45 amin, tinted ti Department of Agriculture dito city. Para kadagi 15 nga hag racers. Kasla pare-parehas mat lang tinamayandan, gana jay, so dipen. Gana jay District 1. So hanlang nga dito syudad ti San Fernando, Dok, tinaipayan ti ay basit di information nyo, Dok, hanlang dito syudad ti San Fernando garod tinaipayan ti Sentinel Pigs, Dok. Ada pero gitay kabang-ibang tayo nga ili dito first district tinaipayan, Dok. First nga first nga biyahe, first batch ket baknotan kinada pa sa bali pa nga ilig. Okay. Kahit sa on gardok mga manung aldaw nga nagi-distribute da iti baboy con feeds, Dok, dito ti syudad ti San Fernando, Dok. 25 to 26 ba, Dok, nangarugi da di kalman ba, Dok? Ini 25 in download the feeds, kin briefing, kin dagi jayon da do mga rules and regulations, signing of acceptance dagi documents. Then tay bigat ngagsapalaon na alas 6. First nga stop over DJ track da dito San Fernando. So as fast as we did nga na-distribute na receive dagi recipients nga 15, nalpas kami siguro before 7. Kas lang awan pa 1 hour. And then nag-proceed dan ijay baknotan. Dok. Agiti taga-staff ti nagpa-facilitate ni Department of Agriculture kini Provincial Veterinary Office. Okay, Dok. So how about dagito yung feedstock manumot tinaibunong, Dok, iti tunggal hag racer nga napektaran, Dok? For every pig kasi for every recipient ka 13. Nanti mo na ngayon download da di pala ang pre-starter, kini-starter mass. And then next month, i-download dan tumanan, jay hog grower mass. Okay, Dok. So 45 nga piglets, Dok, tinaypaay karagitay 15 nga hog racers nga na-identify tayo dito syudad ti San Fernando. Kan dagitoy feedstock mga mano amin tinadistribute kariti 15, Dok? Sagtatalutin, sag-upat nga sako pala ang sag-upat nga bags tinala datatay. Edikalman. Okay, o tapno hanmat nga madadaol kami dagi di feeds gang grower ipagpakanda di first 2 months into dan tapos into no growing igdan tumanan i-drop dan tumanan. Sa bagay, Dok, tampay mga may palubos gar ti swill feeding tatta, Dok, niya.
Di nga di magpakaon namin manin ulit nga handa nga focus nga talaga di panag-survive dagito nga piglets as centennial pigs aging gana nga mai-reach damot iti finisher weight. O dok ada ba ti limit ti baboy nga may paiti may isa nga hog raiser or talo lang talaga dok ti may isa nga apektado nga hog raiser? Talo lang sagtatalo da lang. Okay, That pati decision ti DA. So ti ano da. Ingana di district 1 oray siguro di district 2 kasi diyan malaang. Dok. So after garud datoy dok, kahit nasa dok, mabalinan ba tagtarakan ti baboy dagitay napektaran nga hog racers idi ti ASF dok, or dapat sentinel pigs pa ilaang ti pagrugyan dagitoy dok? After this no negative tun ti result ta every 2 weeks takot makolektaan ti blood for laboratory test, and then if all comes negative makaala tayon ton ti certification, and then free tayon ton nga agalagad anton ingaw ray mano nga kayat nga heads. But for now dok, hampay nga mabalin dok ta syempre on the process pa lang mo datoy panagala tayo to ti sample dok. Orahin na labasit dagi do mga kwatap no orahin na labasit ti result. Okay dok, makikita tayo ba dati dok nga mangipaay to ti gaganay gayan to mata nagitidad do mga hog racers nga tarakan to pay ti baboy dito yung syudad dok? Awan ba ti mabutbutang tata dok? Daya ti ano nga ko naggarod nga DJ ti target tayo tapno kasi talaga nga ti pagsentinelan ka di affected area bida kadaklan kin pias iso nga iso damot laang ti mangted ti solution tapno amin nga hog racers ket makapag freely nga agtaraken damot laang. Dok. Dok, ada ba tinaybaga kada kayo dok numano ti worth na dagito nga sentinel pigs nga na iturong ijan ti barangay Piasken barangay Kadaklan dok amin dagito yung naitad nga 45 nga sentinel pigs? Parang ano nga 50,000 per recipient. 50,000. Jay feeds, kindejay, piglets. Okay. Kinadati may dagdag to nga biologics, vitamins, antibiotics. Okay, dok. So, kahit nasa undok, oray nakaawat to ti sentinel pigs sa gito yan, handa nga mabal nga agang kat to ti sa bali nga ili nga free ti ASF dok, oray ongoing pa lang dito yung panagi-proseso or ongoing pa lang dito yung panag-test tayo to dok? Ampay, orahin dalatan, di mo tina-instruct ka niya. Ay, ilipas pa yung mo na dito sentineling. When dok? Orahin da pa yung test na dok, kasi regular tumod da pa nag-test dok. Yes. Dok, nagapuan na dagito nga sentinel pigs nga naipaay ka dagitay apektadong hog racers ito yung syudad, dok? According to the Department of Agriculture, nagapu ijay Pangasinan, farm ti Pangasinan nga ASF free kin na ano anda kanon na quarantine. Ta isuda sa payon tinang vaccine iti on the 30th day na vaksinan dahil so nga confident kami ta syempre Department of Agriculture matlang ti Livestock Division tinagapuan na, so hoping result will all be negative to ASF. So tatadok manariman garudan ti panagaramid yu dok datoy certification it ngay pasayo ti DA tapno ma-sertifikaran kayo ti a green zone or ASF free status dok, mga tunungan ti target nga panakawat yu datoy dok? Awan pa, agaramid kami to after to kasi ti attachment to DJ request make up DJ to blood results. Okay dok. Blood sample results after to in 3 months. Oo, dok. Dok, bagtawa mo dagiti agimon nga hog racers nga apektado idi dok nga ay apay dagiti lang sa nga pulo kat syempre amo tayo dok nagapu ti DA datoy nga mandato dok. Bagtawan dagiti agimon apay sudala ang iti naipaayan awan matikas di nga mawawat yung reaction dok. Kat di ba dagiti indirectly affected nga nagpanic selling idi nag-stop racing because of this ASF. Ini kan kami mati program dito dispersal dok niya. Goat dispersal. Nagtud kami iti goat, nagtud mati city, nagiwaras kami mati goat dispersal. Kin na advice mat idin nga ag poultry ag shift da pay laang idi sa bagay, dok. after nga so nga kin
di hog repopulation program ti city adamot nakaplano nga ano da. Dagitoy indirectly affected nga dagi nagpanic selling nga idi, nagsardeng nga nag-raise. Wendo. Nga nagsardeng da nag-stop nga nagtarakanan nga oray so lang ti source ti livelihood da idi nga because of fear nga baka maapekanda kat makaling tumatlaang. So adamot ti intervention ti city. Okay, Doc. Doc, since ongoing garo na dati pa nagtaraknan iti Sentinel pigs agitay hog racers dita, agpapasar kayo ban ti live pigs, Doc, from red zone para pang tarakan kas kumadagitay baboy from bawang. Amo tayo, Doc, ang bawang dati na ilista nga kaso da kariti. Ang kami nagpastrakan, no. Dagiti talaga nga identified nga red zone. Di gamin Pangasinan, parang ano nga, adati red zone, ada green zone, ada pink zone. So farm nga dayjay ang gamin mat nga amin nga municipality ijay kat na apektaran. So nga basta kompleto ti dokumento na ada ti certification ti veterinary health certificate na ada ESF free status na dumaan iti animal quarantine checkpoint dito La Union. Wendo. Acceptin mi mat dito slaughterhouse tayo for slaughter purposes lang, Doc. So ampay nga pang tarakan talaga, Doc, awampay. Kaya hinay-hinay pa rin. Anyway, konting tiis lang ta after 3 months ma-declare tayo nga ESF free awanton ti visitation basta ti continuous danton livelihood danton. Okay, Doc. So makikita tayo garo dun, Doc. Doc, napaspas lang ba di pa naka-certify yun to kas ASF free status. So ay dato yung ASF free status, so, Doc, napaspas suban dahito yung nga maragpat yun, Doc, or ma-reach yun, Doc. When bobota, we expect nga na bit to lang ta regional offices ton ti certify halan nga kasla idi nga central office. No, ada terms of the regional laboratory nga negative kami, ag-request kami matan. Request for certification ASF free status kami to dito region, Department of Agriculture. Doc. Doc, I believe dati commercial farm dito ti barangay Kadaklan, Doc, edi. Mostly ba backyard farm, dagiti backyard ba nga katinay pa yan lang, Doc? Nag-fall nga nag-fall kumaonya backyard racer amin. Awanti na classified as commercial. Okay, Doc. Doc, ada ba man monitor yung agpapauraga? Allowed ba ti pa nagpauraga, Doc? Kasi doon kita damdamag kala dagitay adray ti makikita da kano, Doc, nga ijay lang ti balay dang agpaparty. So necessary ba, Doc, nga ditayan lang nga iti slaughterhouse iti pagpartyan da gitoy han nga mabalin datay agparty da ti bukod da nga barangay laangon or enti babalay da, Doc? Bombo dyan, we discourage dagijay agparty ti balbalay na. Ang mamata nadala ti ag-insist namatiliw mi kanain mi mat nga advice nga we shall patronize daytoy mailako ditoy wet market tayo ta demanda dito yung slaughterhouse ti live nga rest period nga 12 hours na obserbaran mi dagijayon. Pero, Doc, sige, Doc. Principal bayad ang ang hangasure baka iso dapat ti agiwarasan kadagita duman. So to petition manen. When, Doc. Doc, kas pangarigan Doc, adray ti papartida ayan ti babalay dam ipandalangin ti slaughterhouse, Doc. Ada ba ti bayadan da ka di, Doc? Siyempre gamin bayadan di butcher's fee. Kin bayadan da mo digijay slaughter fee. Mga di butcher fee gamin dito ika 200. Kin di bayadam to mat iti city government kat mga 150. Okay, Doc. So yun. Katong baston di certification na di assurance nga clean safe dagijay quality dagijay karneda normal with the slaughterhouse.
Okay, Dok. Anyway, dito yung siyudad pa iti San Fernando, Dok, na ipaimot amin ng indemnification, Dok, no, karit epektadong hag racers. Awang mo tanda kita San pa lang nga nakaawat, Dok. Indemnification fund na. Napardas dito yung city tayo so ti muna idi kada pala kano ti pondo ti Department of Agriculture. So nga affected tayo dito yung city idi ti March, June naalan din indemnification da. Compared to other municipalities. Ngam siyempre naparpardas dito tas asidad kami dito region. Oo. Dok. Oo, Dok. And malaksid pa iti data, Dok. So may considera garod nga kontroladon ti kaso ti ASF dito siyudad ti San Fernando sin sabay tayo mat nga tiyempo nga nakalista ti kaso ti ASF Dok niya. Awam mo ti recorded nga death. Awam mo ti ada mo ti group chat mi ti inorganize mi mat ti hag racers ti city. Nag-join da mo JFB group chat da no so na-adati na-advise yung mat-ida nga i-report na lang ijay. Tapno may sali mat-ijay, reporting tayo, iti DILG, tadamat lang ti annual monthly report. Yung submit tayo, i-require ti Department of the Interior and Local DILG. Kini Ma'am Lilian Colisao. Dok. Okay, Dok, awanti ka na nga sa ludsud kun, Dok, kan handa kayo unay mataktakan, Dok, no? Panag-aawid mo tan, Dok, laslangan, Dok, anya langan ti, may baga tayo karay ti hag racers sayo, kan nun niya pala ti announcement tayo, manipod ti City Vet, Dok. Yun din lang, yung lang, na konting tiis lang sa mga, hag racers tayo nga daduma nga naikaryan iti hag repopulation program, urahan tayo labasit, may malpas mo dagiti proseso tapno ma-receive damot dagiti na ikari kanya nga pagrugyan da iti hag repopulation program. Okay, Dok. With that, maraming salamat Dr. Flossie Decena kan kasama tani bag nga malam kada kayo dito ti City Veterinary Office, Dok. Kamabuhay po kayo diyan, Dok. Yes, kasama kan agyamang kami unay. Mabuhay kayo diyan sa Bombo. Alright, maraming salamat Dr. Flossie Decena, City Veterinarian, manibuti City Veterinary Office ti Siyudad iti San Fernando na kumumantay regarding pa lang dito'y distribution no iti Sentinel Pigs para kariti napektaran idi nga hag racers iti pala ang dito'y African Swine Fever. So far napintas met no kontroladon ti ASF case iti Siyudad ti San Fernando ken mangrugitan ngagtaraken dagitay apektadong hag racers. Although syempre dapat i-testing kinuna ni Doc Flossie tapno may pasigurado nga negative talaga dagitoy tarak nandang baboy and explain karamat amin tatay iti interview. Maraming salamat Doc Flossie.